بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. Alhamdulillah. Limabay na kātu'niyu in hambuuk Ramadan. Mura-murahan liyamud kitaniyu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, manga manusiya' tiyayma' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in puasa niya, iban lamud ha manga puasa kiyaridaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manga ipun sin Allah, in puasa duwa in rukun niya. In meaning sin rukun, apabila di' mu mahinang, nabatal in puasa. Yan in meaning sin rukun, hag sin pagpuasa. Apabila di' natu' mahinang in duwa parkala' sa pagpuasa natu', in puasa natu', di' taymaun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ika-number one dayn sa duwa yan, amuna yan in an-niyyah. Kailangan in tiyap-tiyap magpuasa, makaniyat siya ha magpuasa siya ha bulan sin Ramadan. Amu ini manga biyahinang sin manga kamaasan natu' tagna', ba'gu sila magsahul, نويت صوم غد. Malaingkan in paglapal sa niyat, na in majority sin manga ulama natu', na wala' nila ijari, di' manjari in ilapal in niyat. Tiyap-tiyap ibadat, na di' manjari in ilapal in niyat. Biya' da isab أصلي فرض العشاء. Pasal wala' nahinang sin Nabi natu' Muhammad iban manga sahaba niya in ilapal in niyat. In yan exclusive yan sa niyat, lapal sin niyat. Di' pwede, di' manjari ilapal sin simud. Pasal mahinang kitaniyu wala' nakahati ha agama sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mahinang kitaniyu sa amu ini manga manusiya', di' taymaun sin Allah in ibadat niya. Pasal kiyasuran sin sindikato. In paglapal sa niyat, sa katan ibadat, amuna yan in laung sin manga ulama, bid'ah. In meaning sin bid'ah, sindikato. Di' pwede kitaniyu magpuasa sa نويت صوم غد, in yan lapal sin niyat. Yan in majority sin manga ulama natu'. Balikan ku, di' makanjari ilapal in نويت صوم غد, pasal way dalil. Wala' nahinang sin Nabi natu' Muhammad, iban wala' nahinang sin manga sahaba. In yan lapal sin niyat. Kaya lapal sin niyat. In magpuasa kaw kunsum, amu ini paradu sin bulan sin Ramadan. Yadtu in niyat natu'. Ya, ibin natu' pasal wala' nahinang sin propeta natu', wala' nahinang sin manga sahaba in maglapal sa نويت صوم غد. Ya, wala' nahinang sin Nabi Muhammad iban manga sahaba. Bali in discuss sin manga ulama. Unu ba, kailangan in kada ru magniyat kitaniyu, atawa makaminsan da, amu ini panagnaan. Yan in discuss na isab sin manga ulama. Awn manga ulama, kailangan kada dum maglapal kitaniyu sa, magniyat kitaniyu sa magpuasa kitaniyu kunsum. Malaingkan na isab in majority sin manga ulama, pasal in pagpuasa hangkabulan, total hambuuk yan, hati niya biya' kahantang duhur. In upat karakaat yaun, na duhur katan yaun. Di' na kailangan in kada rakaat magniyat kaw sa duhur. Yan in majority sin manga ulama na sarang na in pagniyat sa panagnaan. Sa magpuasa aku kunsum sa bulan sin Ramadan. Pasal in yan nagpikit-pikit in yan ibadat. Ya sa tabiya' na miyanaw kaw, ubus wala' kaw nagpuasa, in meaning niya naputul. Naputul in pagpuasa mu. Kailangan unu pagdatung mu ka magpuasa na kaw, magniyat na isab kaw balik. Pasal naputul. Okay, naputul. Apabila wala' ra naputul, na sarang na, mangyari na. Tumtuma niyu, mangyari na, in amu ini, panagnaan hadja in pagpuasa natu'. Malaingkan, apabila kitaniyu di' malupa, na marayaw ra isab in kada dum, na magniyat kitaniyu sa magpuasa kitaniyu kunsum. Ya. Malaingkan manga tuwan, balik-balikan ku. Ibin natu' in paglapal sa نويت صوم غد عن أداء شهر رمضان. Pasal in yan, wala' nahinang sin Nabi Muhammad, iban wala' nahinang sin manga sahaba, in yan pagpuasa, maglapal. Pasal in yan lapal niyat, in maglapal kaniya niyat. Tumtuma niyu tuud. Na in simud bukun niyat, in simud yaun. Kaya, in maglapal sa kaikhlas, iban katan ibadat, lapal niyat. In maglapal kaniya niyat, bukun simud. Tumtuma niyu tuud, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Hangkan manga tuwan, kailangan tuud, humati kitaniyu, magdungug kitaniyu sa manga biya' ini, pasal mamanus pa katu'taniyu in magpuasa. Na, apabila di' makalapal sa نويت صوم غد, na biya' kahantang wala' siya nakapamaupu'. Hati niya hinang niya na amu ini biya' kahantang kailangan tuud ilapal. Ya, na biya' da isab pagsambahayang, awn niya makapagdaigku' sambahayang di katu'taniyu, ay maglapal, أصلي فرض المغرب. Na. Allahu Akbar. Ya, in yan, tumtuma niyu tuud, wala' nahinang sin Nabi Muhammad, wala' nahinang sin manga sahaba. Awn pa yadtu in yan, insultu pa Allah. Mayta', di' kaingatan sin Allah hinang mu, mayta' ilapal mu pa. Allahu Akbar. Hangkan na yadtu laung sin manga ulama sa Saudi duun sa Makkah, awn Indonesia kiyarungugan niya nag-usalli, pag-ubus, hinduan niya. Ganapi pa laung niya, ganapi. Ibayta' mu in kolor sin bagyu mu. Meaning, di' kaingatan sin Allah hinang mu yan. Ibayta' mu in kolor sin bagyu mu. Pula, itum. Iban ibayta' mu hawnu kaw area diha, Baitullah. Dapit pa Subangan o dapit pa Sadlupan. Iban ibayta' mu pa ikapila sap kaw. Kamu meaning niya, di' kaingatan sin Allah Subhanahu hinang mu yan. Nabdugangi ganapi, أصلي فرض المغرب لله تعالى، ملابسي أحمر, in bagyu ku pula, yari aku sa ikatulu ka sap. Subay ganapan, umi ka biya' yadtu, pasal Allahu Akbar. Tumtuma niyu, yan in parkala' niya. Na subay i-training sin sarili natu' pasal makaulung-ulung in ibadat natu' kalamuran sin wala' kimugdan, kalamuran sin bid'ah, pasal di' ta bukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumtuma niyu, balikan ku, in bid'ah, mas masahul pa sa barazina. Tumtuma niyu tuud. In tau magsambahayang, mag-ibadat ha bid'ah, mas masahul pa dayn sa panakaw, barazina, putingan. Tumtuma niyu tuud. Hangkan na hambuuk ulama namayta', mas marayaw pa laung niya kita' ku ha lawm masgit nasunog. Dayn sa makakita' ku sa nagsambahayang ha bid'ah, duun sa lawm niya. Mas marayaw pa laung niya makita' ku masgit nasunog. Dayn sa makita' ku ha lawm niya in awn duun nagsasambahayang ha bid'ah, wala' kimugdan. Yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Kaya, hangkan na in ibadat, balikan ku, bukun dayn sa pikilan natu'. Di'. Bukun dayn sa kabayaan natu'. Dayn sa kabayaan sin Nabi Muhammad, iban hinang sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mayta' yadtu tuwan, balik-balikan ku, sila in wala' pa miyatay, ini-declare na sin Nabi Muhammad sa surga'. Tumtuma niyu. Amu yadtu in manga tau nagpapanaw ha babaw sin dunya, Nabi Muhammad iban manga sahaba niya, laung sin Rasul, surga' na kamu. Hangkan na yadtu, kailangan duun kitaniyu sumungud sa pag-ibadat, pagtarawi. Katan-katan, amu ini style sin pag-ibadat. Amu ini singuran natu'. Mayta' yadtu, sure na kaw surga'. Amu in kay singuran mu in kaku' laung niya. Saudi, atawa Indonesia, atawa Brunei, di', wala'. Way da samput in nakasurga' yan, wala'. Wala'. Kaya, duun kitaniyu sa sure, nasabbut sin agama Islam masurga' manga tau, siyu yan, Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iban manga sahaba niya. Yan in hangkan na in amu ini kadi sa katu'taniyu in manga ulama natu', magmuhut-muhut sila sa amu ini subay magad duun ha pag-agama pasal sila in manga sure, himinang ha agama sin Allah, kimugdan, kiyaridaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, in amu ini number 1, rukun sin tarawih natu', niyat. Kailangan in kadi sa katu'taniyu magniyat. Ba'gu amu ini magsahur, ba'gu kumaun na magniyat atawa manjari da isab in kabii, nakaniyat kitaniyu sa magpuasa kitaniyu, na pwede na yadtu i-continue sambil pa katapusan sin Ramadan, na pwede na yadtu. Amu hadja, na apabila kitaniyu makabuka atawa mabatal, atawa awn manga hinang natu' di' kitaniyu manjari magpuasa, na kailangan magniyat kitaniyu sa magpuasa da isab kitaniyu pasal naputul. Ya, ikamaruwa. Ikamaruwa, kailangan, rukun sin sambahayang al-imsak. In meaning sin imsak, lumayu'. Lumayu' sa manga piyanglangan. Ya. Atawa sumandal sa katan-katan kabayaan niya, makabatal sa puasa. Bali in makabatal sa puasa, na duwa ka klase. Duwa ka klase. Malaingkan biya' da isab lecture ku kaniyu in makabatal sa puasa. Mabatal in puasa natu' apabila maawn ha paghinang natu' sa makabatal in tungkasulag. Tumtuma niyu, ha. Mabatal in puasa natu' apabila kitaniyu makahinang sa makabatal sa puasa. Asal yaun katu'taniyu in tungkasulag. Ika number 1, kaingatan natu' in yan makabatal sa puasa. Apabila hinang mu sa wala' kaw nakahati sa makabatal sa puasa, in yan di' makabatal sa puasa. Di' makabatal sa puasa, in hinang mu, ubus, way sa pangirab mu in makabatal. Kaya, di' yadtu makabatal sa puasa. Ikamaruwa niya, ampa mabatal in puasa sin manusiya'. Apabila hihinang mu in makabatal sa puasa, na kiyatumtuman mu in makabatal sa puasa. Okay, number 1, kaingatan mu in yan makabatal sa puasa. Ika number 2, amu ini oras sa paghinang mu sa makabatal sa puasa, kaingatan mu in yan na hinang makabatal sa puasa. Unu in sample niya? Nakainum kaw sa udtu. Ubus kiyalupahan mu in nagpupuasa kaw. Yadtu na in hangka baso. Natuun mu na. Pagtuun mu, "La ilaha illallah, puasa ku bihaun." Ampa mu kiyatumtuman. In yan di' makabatal sa puasa. Mayta' yadtu? Wala' sa pangirab mu. Allahu Akbar. Nalawa' in amu ini, panumtum mu sa nagpupuasa kaw. Okay, okay. Yadtu in number 1, number 2, ika number 3. Ampa mabatal in puasa natu', apabila hihinang natu' in makabatal sa puasa, sa yaun katu' in freedom. Hati niya yaun katu' in pagbuut-buut. Okay. Unu yadtu? Laung sin sundalu, wanted kaw. Nagpuasa kaw? Laung niya, "Opo, sir, nagpuasa aku." Laung niya, "Udi ka mukaun karon basta pusilun ta ka." Hati niya nakaidi kuwan niya ini 45, ha? "Pusilun ta ka," laung niya, "kung di ka mukaun." Ha? Sure na timbakun kaniya. Kaun na kaw, kari mabatal in puasa mu. Mayta' yadtu? Pasal wala' kaw sa freedom. Wala' kaw sa amu ini pagbuut. Tumtuma niyu, ha? Yan in manga sample niya. Atawa natutug. Natutug. Ubus timindug magtuy, sa wala' sa piki, wala' sa kuwan niya. Unu pa in tawag sin Tausug yan, amu ini biya' kuwan yan. Ha? Natutug ubus nagpanaw-panaw. Kaya, ubus, miyadtu pa pressure, kimawa' sa tubig iminum. Wala' sa freedom. Wala' sa, amu ini pagbuut siya. Wayruun kasu niya, di' mabatal in puasa niya. Yan in makabatal sa puasa. Tumtuma niyu, ha. One, Nahinang mu in makabatal sa puasa, sa kaingatan mu asal in yan makabatal. Kaya, apabila di' mu kaingatan, wala' aku nakahati, ustad, makabatal yan. Di' mabatal in puasa mu di. Ika number two, in paghinang mu sa makabatal sa puasa, kiyatumtuman mu in makabatal. Umiga kiyalupaan mu, di' mabatal in puasa. Ika number three, ha lawm sin freedom kaw. Hati niya awn pagbuut mu. Okay, ha? Umiga way pagbuut mu, di' mabatal in puasa mu, di'. Bali tuwan, in makabatal sa puasa, duwang kasulag. Duwang kasulag. Awn makabatal sa puasa, halal kaymu bakas. Halal. Unu yadtu? Pagkaun iban pag-inum, pagsuuk mu sa asawa mu. In yan halal bakas kaymu. Okay, ha? Apabila hinangun mu sa bulan sin Ramadan, sa adlaw, mabatal in puasa mu. Kita' niyu, ha? Ikaruwa, makabatal sa puasa, hinangun mu in bakas da isab ini haram kaymu. Hati niya maskin bukun pa Ramadan, asal, ini ba haram kaymu. Ubus hinang mu sa bulan sin Ramadan, batal in puasa mu. Unu yadtu manga parkala', manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Amu ini manga panglimut, pagputing, amu ini manusiya', amu ini magbichara sa wayruun pus, amu ini mangi' adat mu, in yan katan, medyo-medyo makakangi' sa parkala' sin pagpuasa. Bali in, ini haram sin Allah kaymu yadtu temporary, in tawag duun temporary. Pag-ubus sin Ramadan, okay na. In ikaruwa yadtu, ini haram sin Allah kaymu pasal haram da isab kaymu bakas, na forever. Forever. Hangkan na, duwa kasulag laung sin manga ulama in pagpuasa. Awn pagpuasa, hangkabulan lang. Awn pagpuasa, sambil buhi kaw. Makahunung ka lang magpuasa, umi ka miyatay na kaw. Unu yadtu? In puasa hangkabulan, amu ini paglayu' sa pagkaun iban pag-inum iban pagsuuk sa asawa. Hangkabulan lang yan. Malaingkan in paglayu' mu sa katan piyanglangan, sambil buhi kaw. Bukun na tiya bulan sin Ramadan. Okay, ha? Na in bunnal niya, sawpama, pakasakitun natu' in hukuman. Na awn manga manusiya', amu ini, ini bawal yadtu, kaya niya layuan sa Ramadan. Malaingkan, ha ulihan sin Ramadan, di' na kaya. Hikang ku, in haram, na in yan, patut yan, wajib yan pagpuasahan, ha lugay sin yari kita ha dunya, buhi kita. Ha lugay sin yari kita naghulas ha babaw sin dunya, apabila in umul natu' 70, 70 years nagpupuasa kaw. Dum adlaw, nagpupuasa kaw. Unu yan? Amu na yan in katan-katan di' kabayaan sin Allah. Kailangan puasahan mu yan. Kailangan puasahan mu in katan-katan amu ini piyanglangan sin Allah. Ha lugay sin yari ka pa ha dunya, واعبد ربك حتى يأتيك اليقين, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya? In amu ini, hangkabulan lang pagpuasa, amu na ini pagkaun, pag-inum, pagsuuk sa asawa. Okay, ha? Na amu ini, pagpuasa yan, forever, ha lugay sin buhi kita, na pagpuasa sin taynga. Pagpuasa sin mata. Pagpuasa sin simud. Pagpuasa sin lima. Ayaw ka manakaw. Kaw manga biya' na. Laung niya, bulan sin Ramadan, ihundung pa in panakaw, panghuldap, hundung pa, hundung pa. Bulan puti'. Pag-ubus sin Ramadan, nanakaw na. Wala' kimugdan. In yan na pagpuasa, hambil yari kaw sa dunya, di' pa kaw matay, kailangan puasahan mu yan. Kaya, amu laung niya puasa sin duwa lima, puasa sin taynga, puasa sin amu ini simud, puasa sin siki. Kaw manga biya' na manga tindug, di' pa laung niya bisitahun in amu ini uyab yaun. Pasal laung niya bulan puti'. Hati niya stop pa laung niya. Allahu Akbar. Maskin unu in pagtawag sin uyab niya, magkita'-kita' laung niya sa Magsaysay laung niya puasa. Puasa laung niya, di' pwede. Pag-ubus sin puasa, na okay na magkita'. Wala' kimugdan in biya' yadtu. In katan ini haram sin Allah yan, way katubtuban sin amu ini pagpuasa mu kaniya. Ha lugay sin yari pa kaw sa dunya, kailangan yan puasahan mu, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Kaya, yan inside niya. Na in bunnal niya, balikan ku, tumtuma niyu. Balikan ku. Maskin unu in kiyakugdan sin pagpuasa mu, pagsambahayang mu, pagzakat mu, paghajj mu. Ma kimugdan na. Oh, kimugdan in pagsambahayang, katan ta kimugdan. Malaingkan way nagpuasa lima, way nagpuasa taynga, way nagpuasa simud, way nagpuasa in lima, way nagpuasa siki, useless in pagpuasa mu, useless. Amu in laung sin Rasulullah, mataud-taud na nagpuasa, رب صائم. Mataud-taud na nagpupuasa laung sin Nabi Muhammad, in nausahan niya hadja hapdi' iban uhaw. Hapdi' iban uhaw, mayta' yadtu? In nagpuasa simud, amu ini pagpasud sa pagkaun iban pag-inum. In lima wala'. Kurakut da, panakaw da, wala'. In akal niya damikkiyan, wala', wala' nagpuasa. In simud niya, wala' da isab nagpuasa. Allahu Akbar, ah. Manglimut. Allahu Akbar, ah. Mangjangki. In katan yan, apabila wala' nagpuasa tuwan, apabila timbangun, na wayruun bugat sin puasa mu. Wayruun bugat niya. Ya, hangkan na in shortcut natu' manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, in shortcut. Apabila in puasa, kari siya kasabayan sin adat marayaw. Unu in adat sin marayaw ini, amu ini marayaw in, amu ini. Hibal sin anggota mu, in puasa mu, apabila timbangun sa adlaw kiyamat, zero. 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 Ya, hangkan na, manga kataw-taymanghuran, amu ini last. Katan kitaniyu ini ha lawm masjid, kiyaulungan kitaniyu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dakula' kabarakat. In ini dihil sin Allah kātu'niyu, ini tukbal sin Allah kātu'niyu. Mayta' yadtu tuwan, yari pa kitaniyu buhi', dimatung in Ramadan. Yari pa kitaniyu ha lawm masjid. Kaya, sibu' ra in bihaun pa simambahayang iban malugay, katan-katan kitaniyu kiyalasahan, kiyaulungan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pasal dakula' a chance in maabut in bulan sin Ramadan, dakula' a kasurga', dakula' a kapapas. Mayta' yadtu tuwan, tiyu'-tiyu' lang example ku kaniyu. In Ramadan, in meaning sin Ramadan, mapasu'. Amu na kabasa Arab yan na, Ramadan, ramd. Laung sin bahasa Arab, ramd. In meaning sin ramd ini, mapasu', manunug. Kaya, bali, unu in meaning niya? Apabila kiyabutan kaw sin Ramadan, katan-katan dusa mu masunug. Pasal amu ini meaning sin ramd. Kaya, ramd. In meaning sin ramd ini, amu ini mapasu'. Kaya, amu ini lupa' yaun, amu ini kugdanan sin hangin, masu', di' kaw makakaya gumik. Kapasal mapasu', in tawag duun ramd. Kaya, bali duun kiyawa' sin amu ini bahasa Arab in laung niya, shahru Ramadan. Apabila dumatung kaymu in bulan sin Ramadan, apabila ikhlas in amu ini pagpuasa mu, iyagad mu in hinang sin Nabi Muhammad, masunug in katan dusa mu. Masunug, Allahu Akbar. Hangkan na, mabarakat tuud in katan kitaniyu di ha lawm masjid, iban manga dugaing pa, nagmuhut-muhut mag-ibadat sa bulan sin Ramadan, amu ini. Mura-murahan, insya Allah subhanahu wa ta'ala, in katan manga dusa niyu, amu ini way kamu nagsambahayang, atawa unu in hinang mu ha way pa Ramadan, simud kamu sa masjid sa bulan sin Ramadan, mura-murahan in katan dusa niyu nasunug. Nawala' na. Kaya, malaingkan ha ulihan sin Ramadan, na duun na isab makita' in tulibagbag iban baraakal. Unu yadtu, in baraakal manusiya' apabila way na dusa niya, na lumayu' na magdusa. Malaingkan amu in tulibagbag, pag-ubus sin Ramadan, wala' dusa niya, naglawag na isab sa dusa. Amu in tulung niya medyo mapikil in akal niya medyo kulang. Okay. Yan in pangayuun natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala katan kitaniyu. Apabila bulan sin Ramadan ini, idu'a niyu na ha bahasa Tausug atawa Siamal atawa Maguindanao, ya Allah. Ayaw na pindaha in pangatayan ku bihaun. Pasal bihaun ini, ganahan aku mag-ibadat, ya Allah, pirmamit, pirmamit. Idu'a mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, pasal mura-murahan, tumtuma niyu, basta ikhlas in pagpuasa niyu, pag-ibadat niyu bulan sin Ramadan, way na dusa niyu. Iyampun na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mataud in dalil natu'. من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Hadis matampal matarang. Hisiyu-siyu in mag-ibadat sa bulan sin Ramadan, magpuasa, magtahajjud, magtarawih sa ikhlas, na laung sin Rasulullah, way na dusa niya. Way na dusa niya. Okay. Kitaa ku na yan in amu ini ulung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu. Mura-murahan, in katan kitaniyu, na mapapasindusan niya ha bulan sin Ramadan ini, usug iban babai, kasupaya natu' madawhat in ulung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tiyap-tiyap makadawhat sa ulung sin Allah, amuna yan in sabab makasud ka sa surga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.